les voy a hacer el poema titulado El último beso. Les voy a narrar la historia. Espero vean claro lo que dice clavada en mi memoria, pues a mi madre esto le hice. A mi lecho entró para llamarme, pues tenía que ir a estudiar. A su voz no quise levantarme, aunque sabía que no podía faltar. De nuevo volvió a llamarme y me sentí por ello ofendido. Con suave voz, sin regañar, me dijo: está el desayuno servido. Lo devoré muy apurado, con suavidad. Ella me dijo: come lento y con cuidado, para que te alimente, hijo. Como el tiempo me acosaba, salí de su lado corriendo, y como siempre me besaba, con mi enojo fui saliendo. Me dijo: ven, dame un beso. Pero yo, airrado, aún estando, no le hice caso. Por eso, ella lo quedó esperando. Al llegar donde mi amigo, la conciencia me acusaba. Pensé, volver, como digo, y darle el beso que esperaba. Pero pudo más él que dirán, y escuché: Dios te guarde, hijo. Y avancé, acosado por mi afán, e ignoré las palabras que me dijo. Pero la conciencia es justo, pues, y lo he hecho. A mí acicateaba y pensé que a lo mejor tal vez al regreso muchos besos le daba. El tiempo raudo transcurre, pero en mí sosiego no había, e ignorado esto que ocurre con prisa. A casa yo volvía, pues esperaba encontrarle, pero al vivir no es incierto, y no pude volver a besarle, pues ella ya había muerto. Iba dispuesto a pedir disculpas por mi apatía a mi madre, pues me abrumaba la culpa. El que me abrió fue mi padre. Su rostro estaba muy sombrío y pensé qué estará sucediendo, y me dijo: tu madre se murió. Y se ahondó el remordimiento, y sin más me fui preguntando por qué. Me tuve que enojar, y me va esa culpa punzando por el beso que me negué a dar. Pero tarde, mi error comprendo, y lo fatal de este hecho no olvido. La conciencia me va encarbando y sin sangrar. Por eso estoy herido, recordando esa fatal historia, ese resentimiento guardado. Por eso consiste que ella en la gloria está esperando ese último beso. Gracias. Un beso. Les voy a narrar la historia, espero vean claro lo que dice clavada. Esta es mi memoria, pues a mi madre este le hice. A mi lecho entré para llamarme, pues tenía que ir a estudiar. A su voz no quise levantarme, aunque sabía no podía fallar. De nuevo volvió a llamarme y me sentí, por ello, ofendido. Con suave voz, sin regañarme, dijo: está el desayuno servido. Lo devoré muy apurado, con suavidad. Ella me dijo: come lento y con cuidado, para que te alimente, hijo. Como el tiempo me acosaba, salí de su lado corriendo, y como siempre me besaba, con mi enojo fui saliendo. Me dijo: ven, dame un beso, pero yo, airado, aún estaba, no le hice caso. Por eso, y ella lo quedó esperando. Al llegar donde un amigo, la conciencia me acusaba. Pensé volver, como digo, y dar el beso que esperaba. Pero pudo más
lo que dirán, y escuche. Dios te guarde, hijo, y avance, acosado por mi afán. E ignoré las palabras que dijo, pero la conciencia es justo juez, y lo he hecho a mi madre. Me acicateaba y pensé que a lo mejor tal vez al regreso muchos besos le daba. El tiempo raudó, transcurre, pero en mi... El tiempo raudó, transcurre, pero en mi sosiego no había ignorado esto que ocurrió. Con prisa a casa yo volví, pues esperaba encontrarle, pero el vivir nos insistió y no pude volver a besarla, pues ella ya había muerto. Iba dispuesta a pedir disculpas por mi apatía a mi madre, pues me abrumaba la culpa. El que me abrió fue mi padre. Su rostro estaba muy sombrío. Pensé que estaría sucediendo y me dijo, tu madre se murió, y se ahondó el remordimiento. Y sin más me fui preguntando por qué me tuve que enojar. Y me va esa culpa, pulsando por el beso que me negué a dar. Pero tarde mi error comprendió lo fatal. De esto hecho, no olvido, la conciencia me va escarbando y sin sangrar, por eso estoy herido, recordando esa fatal historia. El remordimiento, y sin más me fui preguntando por qué me tuve que enojar, y me va esa culpa pulsando por el beso que me negué a dar. Pero tarde mi error comprendo y lo fatal. De ese hecho no olvido, la conciencia me va escarbando y sin sangrar, por eso estoy herido, recordando esta fatal historia, y resentimiento guardo por eso, consciente que ella en la gloria está esperando el último beso. Gracias. Ya. Buenas tardes con todos, voy a poner. No voy a hablar. El último beso. Les voy a narrar la historia. Espero vean claro lo que dice, grabada en mi memoria. Pues a mi madre esto le dice. A mi lecho entró para llamarme, pues tenía que ir a estudiar. A su voz no quise levantarme, aunque sabía no podía faltar. De nuevo volvió a llamarme y me sentí por ello ofendido. Con su suave voz, sin regañarme, dijo, está el desayuno servido. Lo devoré muy apurado, con suavidad. Ella me dijo, come lento y con cuidado, para que te alimente, hijo. Como el tiempo me acosaba, salí de su lado corriendo, y como siempre me besaba, con mi enojo fui saliendo. Me dijo, ven, dame un beso, pero yo, airado, aún estando, no le hice caso. Por eso, y ella lo quedó esperando. Al llegar donde un amigo, la conciencia me acusaba, pensé volver, ¿cómo dijo? Y darle el beso que esperaba, pero pudo más el que dirán, y escuché, Dios te guarde, hijo, y avancé acusado por mi afán, y ignoré las palabras que dijo. Pero la conciencia es justo, juez, y lo hecho a mí así gateaba. Y pensé que a lo mejor tal vez al regreso muchos besos le daba. Iba dispuesto a pedir disculpas por mi apatía a mi madre, pues me abrumaba la culpa. El que me abrió la puerta fue mi padre. Su rostro estaba muy sombrío y pensé, ¿qué estaría sucediendo? Y me dijo, tu madre se murió, y se ahondó el remordimiento. Y sin más me fui preguntando, ¿por qué me tuve que enojar? Y me va esa culpa, pulsando por el beso que me negué a dar. Pero tarde mi error, comprendo lo fatal. De este hecho no olvido, la conciencia me va escarbando, y sin sangrar, por esto estoy herido. Recordando esa fatal historia, resentimiento guardo por eso, consciente que ella en la gloria está esperando el último beso. Gracias. El
beso. Hoy les voy a narrar la historia. Espero vean claro lo que dice. Esta historia está clavada en mi memoria, pues a mi madre esto le hice. A mi lecho entró para llamarme, pues tenía que ir a estudiar. A su voz no quise levantarme, aunque sabía que no podía faltar. De nuevo volvió a llamarme y me sentí por ello ofendido. Con su suave voz, sin regañarme, dijo: ya está listo el desayuno, ya está servido. Lo devoré muy apurado, con suavidad. Ella me dijo: come lento, hijito, y con cuidado, para que te alimente, hijo. Como el tiempo me acosaba, salí de su lado, corriendo, y como siempre me besaba. Pero con mi enojo fui saliendo. Me dijo: ven, dame un beso. Pero yo, molesto, aún estando, no le hice caso. Por eso, ella lo quedó esperando. Al llegar donde un amigo, la conciencia me acusaba. Pensé en volver y darle el beso que ella esperaba. Pero pudo más mi ira y el qué dirán. Y escuché: Dios te guarde, hijo. Y avancé, molesto por mi afán, y le ignoré las palabras que me dijo. Pero la conciencia es justo, pues, y lo he hecho a mí así cateaba, y pensé que a lo mejor tal vez al regreso muchos besos le daba. El tiempo fue transcurriendo, pero en mi enojo que yo había ignorado, esto que ocurre con prisa a casa, yo volvía, pues esperaba encontrarle, pero al vivir nos es incierto y no pude volver a besarle, pues ella ya había muerto. Iba dispuesto a pedirle disculpa por mi apatía a mi madre, pues me abrumaba la culpa. El que me abrió fue mi padre. Su rostro estaba muy sombrío y pensé: ¿qué estará sucediendo? Y me dijo: tu madre se murió. Y se ahondó el remordimiento. Y sin más, me fui preguntando por qué me tuve que enojar. Y me iba esa culpa pensando por el beso que me negué a dar. Pero tarde en mi error comprendo, y lo fatal de este hecho no volvió a la conciencia. Me va escarbando y sin sangrar, por eso estoy herido. Recordando esta fatal historia, este resentimiento que guardo en mi vida, por eso consciente que ella, en mi gloria, sigue esperando este último beso. Gracias.